Azul, mselxir merra fell-awen si yal tama d tirni. Mazal nettkemmil d awal ɣef terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, awal ɣef terbaɛt n la JSK i tmeddit n wass-agi. Tettunefka tegnit i wakken ad neɛreḍ ad nẓer ṛṛay n yiwen gar wid yeɛni ixedmen amezruy n terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, amezruy n terbaɛt n la JSK, iɛedda d amyurar, iɛedda d lqebṭan n terbaɛt yakan, iɛedda daɣen d asleɣmay di terbaɛt n la JSK, xas ulamma atan i lebḥer akkin, acu kan ad neɛreḍ xerṣum s ttawil-agi n Viber i wakken ad nẓer ṛṛay n lqebṭan aqdim n terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel la JSK. Musa Ṣayeb, ma tesliḍ-iyi-d di tazwara, azul fell-ak. Azul fell-ak, Murad, azul fell-awen, azul à tous les supporters de la JSK. Amek illa Musa, s tazmert-ik, ṣṣeḥḥa-inek, ça va? Ça va, lḥemdullah, d asemmiḍ dagi, mais ça va, ça va. D lweqt, ben, lḥemdullah. Akken nelqa. Exactement, anwa ahat seg wass-agi qui va assumer une telle situation, Musa? Nekkini ma bɣiɣ ad taɣeḍ awal, ma bɣiɣ, ça c'est mon point de vue nekkini, d awal Musa Ṣayeb, mačči d awal point. Nekkini, les actionnaires-agi, normalement, ad fken les actionnaires, les actions et les supporters de la JSK. C'est eux, c'est leur club. Le club, il appartient à la JSK, il appartient à ses supporters, le club. Parce que nekkni c'est les joueurs, les dirigeants, ça nruḥ. Les supporters ne changent pas. Amek ad d-iriɣ d supporter de la JSK, ad immet d supporter de la JSK. Donc moi, mon avis, hein, après ça regarde que moi, mon avis, donc, c'est de donner le club aux supporters et c'est à eux, c'est leur club. Au moins, mettre le club, parce que le club. Amek i yezmer ad yili wayagi, a Musa? Amek ad yili wayagi, moi, bah, ouvrir le capital et donner les actions aux supporters, c'est tout. Donc, on va revenir à zéro. Il n'y a plus d'actionnaires parce que la JSK n'appartient pas qu'à 10 personnes. Je suis désolé de le dire, la RALB, pour les actionnaires qui sont sur place, 10 actionnaires, on a 15 actionnaires. C'est pas le standing de la JSK. C'est-à-dire, ils vont vendre, ils capital, ils donnent, ils vendent les actions aux supporters et chaque année, normalement, ça devrait être comme ça. Et je sais pas, sincèrement, naweq, wallah, naweq, d acu ad d-nini ɣef la JSK. Sincèrement, la, ad tɛewqeḍ. Amek ad d-tiniḍ, mačči d winna. Ma fehmeɣ-k-id, ɛla ḥsab-ik aɣbel, les actionnaires iṭṭfen seg wass-agi tarbaɛt? Non, mačči les actions, parce que weḥd-sen à 10, ur sɛiḍ acu déjà gar-asen, ur msefhamen ara. Kul yiwen ad k-d-yini nekkini i yeṭṭfen la JSK, atni dans les actionnaires dagi di tlemmast, ur msefhamen ara gar-asen. Donc, amek, ça, c'est comme si dans un bateau, il y a trop de trucs, trop de personnes gar-asen, ṭṭfen lbaṭu-nni, ur msefhamen ara gar-asen. Donc, ad iruḥ deg-s. Donc, soit les actionnaires-agi ad msefhamen gar-asen pour l'intérêt du club, soit ad ǧǧen amkan, les supporters ad ṭṭfen le club-agi. C'est tout. Ma twalaḍ aqbel, d acu nettwali gar l'ancienne direction et la nouvelle direction-agi, nxeddem taḍsa n lɣaci di les plateaux de télé, di la justice. En plus tout ça, wigad-agi yakk c'est des actionnaires de la même société. Ma tafeḍ wigad-agi gar-asen déjà lxaluṭa. Donc, amek tebɣiḍ le club ad yerfed iman-is? Zeɛma tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi, acu tebɣiḍ ad d-iniɣ?